Аңғал Батыр ауылдық кітапханасы ұлттық домбыра күніне арналған бейне жазбаны назарларыңызға ұсынады. Қазаққа қиындықта сүйеу болған, қуанышында көңіл қанаты болған қасиетті қара домбырамыздың қоңыр үні қанымызда, бебеулеген сарыны санамызда, ұлттық кодымызда таңбаланған. Сондықтан шанағынан қоңыр күй естілсе, елең етпейтініміз жоқ. Халқымыздың ұлттық аспабы домбыра төрімізден түспесін. Мереке құтты болсын ағайын.